ชลยุทธบุรุษสองแผ่นดินในการเยือนเดนมาร์กนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังเสด็จเยือนบ้านพระยาชลยุทธโยธินที่สมิธสตรอปตามคำกราบบังคมทูลเชิญเพื่อเสวยกระยาหารและถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกด้วยนี่คือรูปที่ถ่ายเป็นที่ระลึกหน้าบ้านหลังนี้ซึ่งแสดงถึงการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานความเป็นกันเองอย่างสูงแก่พระยาชลยุทธโยธินในฐานะผู้เคยทำงานใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทข้างพระยาชลยุทธคือเจ้าหญิงมารีผู้เป็นชายาของเจ้าชายวาลเดมาPrincess Marie was connected with the family via H.N. Anderson because she was supporting him in the business and also supporting in the international negotiations going on, both on the Siam side and also in how to trade. And she became a personal friend of the family, and we know that because she befriended Ada, H.N. Anderson's daughter, and they were corresponding. And we have a collection of Christmas cards and birthday cards from Princess Marie to Ada, Hans Henrik's great-grandmother. And they were quite humorous. Often she sent pictures of her in a bowler hat with 3 dogs, and another one where she's riding a full-grown bull in a lady's saddle. And also always a little personal message on that. จากการดำเนินการเป็นเหมือนสะพานเชื่อมผลประโยชน์ของทั้งสยามและเดนมาร์กและการดำเนินการด้วยความสุขุมเรียบร้อยแล้วจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าในปีพุทธศักราช 2452 เมื่อพระเจ้าเฟเดริกทรงมีความขัดแย้งในการออกพระราชบัญญัติฉบับหนึ่งกับรัฐบาลซึ่งพระองค์ทรงแต่งตั้งขึ้นเองด้วยพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญจะทรงระลึกถึงนายพลผู้มากความสามารถนี้วันที่ 6 สิงหาคมเจ้าชายคริสเตียนมกุฎราชกุมารทรงโปรดให้พระยาชลยุทธโยธินเข้าเฝ้าแล้วทรงถามในนามของพระราชบิดาว่าถ้าจะรับเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดตั้งคณะรัฐมนตรีรักษาการขึ้นมาแล้วผ่านกฎหมายฉบับดังกล่าวได้ไหมท่านกราบบังคมทูลว่าในฐานะข้าในพระองค์ภักดีและเพื่อประเทศชาติข้าพระพุทธเจ้ายินดีที่จะสนองพระมหากรุณาอย่างไรก็ตามมีผู้คัดค้านหลายฝ่ายและหลังจากการหารือแล้วพระยาชลยุทธโยธินได้เข้าเฝ้าและถวายคำแนะนำให้ไม่ทรงเปลี่ยนนายกรวมทั้งไปเจรจากับนายกเพื่อจัดหาคณะรัฐมนตรีที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเฟเดริกนับว่าพระยาชลยุทธโยธินรู้ทั้งกาละและเทศะมิได้ดึงดันหรือคิดมักใหญ่จึงได้รับพระราชทานความไว้วางใจจากกษัตริย์ทั้ง2 แผ่นดินอย่างเสมอภาคในช่วงพุทธศักราช 2453 8 ปีหลังจากกลับมาจากสยามจึงได้เลิกย้ายบ้านใหม่ In 1902, when Richelieu came back to Denmark, then he rented a place called Smidstrup Gård, which is not far from here, and that was actually belonging to one of Christian IX's sons, who became King George of Greece. And he very quickly became active. He didn't just sit down and enjoy his pension. And we have the record that he, in 1903, had an income of about 80,000 kroner per year. And if you compare that to a normal worker who would have 1,000 kroner per year, or a medical doctor with a private practice who will have 33,000 per year, then it was quite a considerable income he had. And very soon he became involved not only in East Asiatic Company, but he also worked with another shipping company called DFDS. That company had a big crisis, and Richelieu took very strong action and was a man who wanted to get involved with the work. And in 1905 he actually took over as managing director, besides being the chairman of the board.
And he quickly did like he did in Thailand, that he gave clear instructions and got the company on the right keel. What he also did was that he didn't accept to get the salary as a managing director. He let his monthly wages go into a fund for the workers in the company, and in that way he bring back the morale in the company. When we then see in 1907 his salary, then we see that it's not only his pension from Thailand, now he have an income of 150,000 kroner per year, which is nearly double as when he came back in 1902. And in 1910, he decided to buy Crocodile Castle here. And it's not only because he just wanted to show off. It actually had belonged to his great-grandfather, Leavenworth, who was Chamberlain to the Queen, and it had been in the family possession. So we can say that by the wealth he had created, he wanted to bring back the honor of the family. And after he bought Crocodile, he renovated it and put it in a very nice state. บ้านนี้เป็นที่พักของพระยาชลโยธินจนสิ้นอายุไขสหายเช่นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้เสด็จเดินทางมาเดนมาร์กและมาเยือนและแม้แต่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้เคยเสด็จไปเยือนในพลท่านนี้ที่บ้าน Picture here is from Crocodile, and they have the visit from the Crown Prince, who's here. Unfortunately, I don't know his name. And the Crown Princess is out here, and grandmother's there. And one of the daughters, another daughter, and unfortunately my mother-in-law is not in the pictures, he was ill. And the sons down in front. So they had a lot of visitors regularly from Thailand, and loved it, of course. We call it a castle, Crocodile Castle, but well for me it's a kind of manor house. But outside you can see that there's the year stand 1746, but it was the first building here. Admiral Richelieu lived here with his family until he died in 1932. I live very close to this area here, so I have during 30 years followed this castle, and I can tell you it was a quite ruin a couple of years ago. And then they have totally restored it in a fantastic way, and now we have a very fantastic building. ในปัจจุบันหลังจากที่ได้ทิ้งร้างทรุดโทรมมานานบ้านหลังนี้ได้มีผู้ซื้อไปเป็นโรงแรมปรับปรุงย้อนยุคอย่างงดงามและหรูหราตามสมัยหากแต่สิ่งที่หลงเหลือจากสมัยที่พระยาชลโยธินยังมีชีวิตอยู่จริงๆก็คือเตาผิงเครื่องทำความร้อนและปูนปั้นบางส่วนเท่านั้น We are so fortunate that these mirrors are actually from the original castle, so they have actually been maintained while standing here. งานใหญ่ที่สุดที่พระยาชลโยธินได้กลับมาทำคือจับมือกับแอนเดอร์สันประธานบริษัทใหญ่ East Asiatic มาเป็นกรรมการบริษัทร่วมสร้างความก้าวหน้าในการขยายกิจการเอเชียเฮาส์เป็นอาคารก่ออิฐงดงามสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2441 ตั้งอยู่ในกรุงโคเปนเฮเกนริมท่าเรือที่เปิดออกสู่ช่องแคบเรซุนซึ่งเปิดออกสู่ทะเลบอลติกที่นี่คือปลายทางที่โยงใยสยามและเดนมาร์กมานานกว่าศตวรรษอีกปลายหนึ่งคืออาคาร East Asiatic Company ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง So the room we are staying in now is the office of Captain Anderson when he built Asia House in the Danish Freeport in 1897. He moved in here in 1898, and
I'm sure it didn't look like that at the time because he would not like photographs of himself on the wall. Painting on the wall there is important also because the person in the middle of that painting there is indeed Admiral Richelieu. And this is from one of the very first board meetings in the East Asiatic Company after it was established here in Copenhagen in 1897. The gentleman sitting next to Admiral Richelieu on his right hand is Captain Anderson. As far as Thailand and East Asiatic is concerned, I think that the most important feature is that East Asiatic is indeed born in Thailand. So that East Asiatic is 13 years older in Thailand than in Denmark. During the first 50 years of 1900, it grew into become the largest company in Scandinavia. So you can in fact say that East Asiatic was an international company born in Thailand. บริษัท East Asiatic มีเรือเดินสมุทรให้บริการระหว่างยุโรปและเอเชียตะวันออกรัสเซียจีนทั้งแอนเดอร์สันและพระยาชลุตมองการไกลไปกว่านั้น When Richelieu he came back to Denmark, he became involved with the Burmester and Wayne and the diesel development. So together with A.S.N. Andersen, they found deep interest in the possibilities of the diesel engine. So both men invested in the development of the diesel engine, and today we are sitting here in front of the very first diesel engine for commercial use. The engineer from Burmester and Wayne, Evert Knudsen, together with Mr. Diesel, developed this for commercial use. Yes, this diesel engine is Burmester Wayne number 1. It is from 1904 and it was delivered to a factory here in Copenhagen. And it is a diesel engine with one cylinder, as you can see, and it has an output of 40 horsepower. This is the original, from the original drawing? It is original, yes. It was in the factory up to 1920s, the end of the 20s, and after that it was sold to another factory in Jutland, and after that in 1943 Burmester Wayne had 100 years anniversary, and then we brought it back to a museum we opened in 1943, and it was in the museum for more than 60 years without doing anything. Today we can start it up here in Diesel House, so when we moved it to Diesel House from the museum, we split it up in many parts, and we saw it was a very good condition, and therefore we want to start it up again. And this one is number 1, this one is number 2000, so you can see they have been very busy in the years between 1904 and 1933. And Richelieu, as chairman of Burmester Wayne, together with A.S.N. Andersen from East Asiatic Company, contracted to build the first commercial diesel ship, the Zealandia. And when the ship came out, it did a lot better than expected. It was designed to do 11 knots, but on the test sailing it did 12.2 knots in icy waters, so everybody was very happy. The kind of ship of this tonnage, 7,000 ton, was beyond any imagination. Most people said it can't be done. But A.S.N. Andersen and Richelieu took the challenge, and they wanted to make the biggest possible ship which could pass the bar in Bangkok. And by doing this, they greatly increased the tonnage, and actually the ship could take so much diesel fuel that it could go non-stop from Copenhagen to Bangkok and back, whereas the steamships before had to dock 2 times just to get to Bangkok to put on fuel. และแน่นอนที่เที่ยวปฐมฤกษ์ของเรือลำประวัติศาสตร์นี้จากท่าเรือที่กรุงโคเปนเฮเกนจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่บางกอกเช้าวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ป
2455 อากาศที่ท่าเรือยังหนาวเหน็บน้ำแข็งลอยกระจายอยู่ทั่วไปทั้งแอนเดอร์สันและพระยาชลยุทธร่วมเดินทางไปกับเรือครั้งนี้เพื่อทดสอบเรือลำนี้เป็นที่สนใจของนักเดินเรือมากเพราะไม่ต้องใช้ถ่านหินใช้น้ำมันเที่ยวเดียวสามารถวิ่งข้ามมหาสมุทรได้โดยไม่ต้องหยุดพักเป็นการเปิดยุคการเดินทางไกลและอุตสาหกรรมอย่างแท้จริงพระเจ้าคริสเตียนเสด็จชมเรือก่อนออกเดินทางและแน่นอนด้วยหัวคิดธุรกิจที่เฉียบแหลมของแอนเดอร์สันและพระยาชลยุทธได้นำเรือแวะไปอวดตัวที่อังกฤษก่อนจะเดินทางไปยังบางกอกแม้นายกรัฐมนตรีวินสตันเชอร์ชิลล์ก็ยังรับเชิญมาชมเรือที่ไม่ต้องใช้ถ่านหินลำนี้พระเจ้าไกเซอร์แห่งเยอรมันทรงมาสั่งต่อเรือและประธานาธิบดีรูสเวลต์ก็มาเยือนอู่ต่อเรือที่โคเปนเฮเกนคำสั่งต่อเรือจึงตามมาอย่างรับไม่หวาดไม่ไหวและเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รายได้ของแอนเดอร์สันและพระยาชลยุทธโยธินเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเมืองไทยท่าเรือที่ SS เซแลนเดียเคยเข้าเทียบคือท่าเรือและโกดังสินค้า East Asiatic ที่เจริญกรุงที่สมัยบริษัท EAC ยังรุ่งเรืองจะมีเรือสินค้าขนาดใหญ่เข้ามามากมายเดือนละหลายสิบลำแม้ปัจจุบันท่าเรือแห่งนี้จะกลายเป็นเอเชียติกสถานบันเทิงระดับหรูแต่เครนยกของตัวนี้ที่ยังคงหลงเหลือเคยยกของออกจากท่าเรือสินค้านับพันตันก็ยังตั้งอยู่โกดังเหล่านี้เคยเป็นที่เก็บสิ่งของมากมายและยังคงสภาพดีรถรางที่เคยแล่นผ่านเพื่อขนส่งสิ่งของก็ยังอยู่แม้จะไปไหนไม่ได้ไกลแต่จิตวิญญาณของการเผชิญภัยกลิ่นอายทะเลและความรุ่งเรืองเสมือนได้สูญหายไปพร้อมกับบริษัท East Asiaticคฤหาสน์เทียร์สเบคเป็นบ้านที่นายแอนเดอร์สันซื้อไว้ให้ลูกสาวและตกทอดลงมายังรุ่นหลานตั้งอยู่ที่ริมทะเลสาบโอเดนเซอันเงียบสงบปัจจุบันเป็นฟาร์มต้นไม้ฮันส์ เฮนริก อัลกริน อุสซิงทายาทของแอนเดอร์สันและภริยาเล่าถึงคุณปู่และความผูกพันกับสยามประเทศ I don't know exactly how it started and why he was choosing Siam as his aim for his life journey or his traveling, his business. But we know that Mr. Anderson's mother was a very poor lady, and she was doing household for other families in the city of Nakskov, where he came from. And in an age of about 14 years old, Mr. Anderson took a job on a ship and was going, I think, forth and back from England. And so one day he chose to go to Siam and see what was down there. And very fast he was building up the East Asiatic Company. Mr. Anderson himself is through my great-grandmother, which was his daughter, and she lived here at Tiersbæk for 63 years, and she loved the place. The interior, as you also have seen, has a lot of items and furnitures from Siam, as my great-grandmother called it, and the relation to Mr. Chulalongkorn is also shown here in the house by pictures, by greeting cards.